Choyamba ndifuna mawa uno ndipereke moni wa zifundo za Mulungu Atate wa mphamvu zonse, amene anzanga nonse Khristu mumamtamanda, amene anzanga nonse Asilamu mumamtamanda, ndi zipembedzo zina zimene sizili zofala kwambiri ku dziko lino la Malawi. In short, ndikukupasani moni nzika zonse za mdziko lino la Malawi, abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana. Lero siku ndi pa 13 Lachiwiri, mwezi uno wa Juni, mchaka chino cha 2023, pamene masiku akunkerabe mkatikati mwa ng'anjo ya mavuto, katikati mwa kulira ndi kusausika, mkatikati mokhala ndi usogolero opusa, usogolero opanda masomphenya, usogolero wakufa, usogolero wodzikundikira wokha chuma, usogolero wakuba, usogolero wankhanza, usogolero wokondera. Ndimafuna lero mundisatire bwinobwino chimene ndifuna kuyankhula. Masiku amene wandimawunikira dzipani kudziuza zakufuna kuchita, maka dzipani zathu za opposition, chifukwa ngati boma likuononga zinthu, ngati boma lafika polidza Mmalawi wakumudzi mulimi, ngati boma lafika polidza anthu amabizinesi, ngati boma lafika polidza anzathu ma civil servant, nekuti ngati kuli chiyembekezo cha munthu osauka, mulimi, civil servant kaya ndi wa business, ndiye boma limene litha kubwera kuchokera ku opposition. That's why timanena kuti nthawi zambiri chipani chachikulu cha opposition chimene chija chimatchedwa tikapita ku parliament kuti government in waiting, boma limene likuyembekezeredwa kudzasintha kapena kudzalowa pamwamba pa boma limene lilipo siku limene. So nimayankhula kufunika kwa kunena kuti opposition idzindikire ntchito imene opposition yo kapena osusawo ali nayo. Andikuyankhula kwanga ndimanena kuti ngati zipani za opposition zimene zili ndi mayina ake ku dziko lino la Malawi, ndimayelekeza chipani chachikulu chosusa boma ku nyumba ya malamulo mdziko lino cha Democratic Progressive Party ndi khadzeni wawo United Democratic Front, UDF, kunena kuti ngati anthu awawa ati apange zinthu zosokonekera, maka awa a UDF, chifukwa UDF chili ngati chipani chimene wina aliyense amafunafuna kunena kuti chikhale ngati chothandizira kunena kuti ena alowe mboma. Komano UDF chimene ikuyeneka kuti ikumbukire nkunena kuti UDF sinabereke MCP, UDF sinachokere ku MCP. And kunena kwina tinganene kuti UDF and DPP anthu wani ma cousins, molingana ndi mawu amene anatuluka mkamwa mwa atsogoleri, kuphatikidzapo ma former president. So anthu awawa, ine mukuona kwanga, molingana ndi kafukufuku wanga, ali ndi kuthekera kopitiliza ndi mgwirizano wawo umene utha kuthandizira kupereka chiyembekezo ndi kuwala kwa kutsogolo, kunena kuti mwina Malawi adzatuluka mu chipsinjo cha boma limene lili boma lopanda masomphenya, boma limene likudzunza dziko, boma limene likudzikundikira lokha chuma, boma limene silikonda moyo wa munthu wina koma mioyo ya iwo wokha ndi abale awo ndi ana awo, boma limene siliyang'ana ngakhale kukwera kwa zinthu koma kupitiliza kuwawanyula ndi kuononga dziko lino. So ndimafotokoza kunena kuti zipani zonsezi tikazitenga za opposition kukhala apo, tikawatenga ma candidate onse amene ali ndi chidwi chabwino kwambiri chofuna kudzapikisana nawo pa mpando wa president mdziko lino, according to Mr Game Changer, ndinaona kunena kuti candidate wina aliyense amene akupikisana nawo pa mpando muzipani zawo odzafuna kukhala president wa dziko, chifukwa ukamapikisana tu ndi azinzako ku chipani, target yako simangokhala yoti ukhale president wa chipani, koma ukhakhalenso udzakhalenso president. Wa dziko, kunena kwina, udzawombole Amalawi pa chisauso, chiphinjo chimene dziko chatigwera, ngati chimene tili nacho panochi, matenda amene tili nawo mboma panowa. So nimayankhula kunena kuti nonsenu amene muli ndi maganizo ngati amenewa, ndinu anthu olondola ndithu, and ziganizo zanu ndi zabwino kwambiri, and mumaonesa chidwi chakukonda dziko. And molingana ndi kuyang'anira kwanga, nimaperekapo zitsanzo kunena kuti tikawayang'ana a Daliso Kabambe, ali ndi kuthekera konse kwakunena kuti atha kusintha dziko la Malawi within short period of time, and ndi munthu amene ngodekha ngati mmene analili a late Bingu wa Mutharika, right? Ali ndi maphunziro ake abwino, and ni munthu mmodzi amene amadziwa za kayendesedwe ka chuma. And chinthu chimodzi chimene chimafunikira mdziko ndi kukhala ndi mtsogoleri amene akudziwa kuteteza komanso kuyendesa bwino nkhani za chuma, Dr Daliso Kabambe. And kuphatikidzapo pamenepo, tili ndi Dr Bright Msaka, amene wakhalapo maudindo ambiri, and ndi munthu amene anaphunzira bwino, wakhalapo maunduna wosiyanasiyana, and ndi munthu amene ali well experienced ngati munthu amene atha kukhala pa mpando wa upresident, and amene atakhala pa mpandopo atha kuchita zinthu zina potengera ndi experience imene ali nayo pa nkhani ya kayendesedwe ka dziko, right? Tili ndi Honorable Mwanamveka, amene anakhalapo nduna ya zachuma, nakhalapo nduna zosiyanasiyana, maudindo osiyanasiyana, komanso ngati munthu amene ali ndi experience yakayendesedwe ka nkhani za chuma ku dziko. And mu nthawi yake tinaona kwacha ikuyenda bwino, ntchito zikuchitika bwino za ndalamazi, and tinaona mzipatala mukupasidwa ndalama yoyenera mzipatala zathu, kuma department osiyanasiyana, mabajeti akukomera ngakhale anthu osauka. Tikuona anthu osauka akulima m'misewu, anthu ovutika akupeza fertilizer mochipa mtengo, akuyesetsa ndithu kuti madepartment ena ndi ena ofunikira pa moyo wa munthu kuchitike ndithu kuti kuli ka system kaja ka subsidy, kunena kuti zinthu zambiri zisafike pamwamba ponena kuti zilidza Malawi mmene Malawi akulirira le. So this guy ali ndi kuthekera konse kwakunena kuti atakhala munthu amene president wa dziko, ndiye kuti ni munthu amene notitaunena kuti atha kugwiritsa ntchito experience imene ali nayo according to where he is coming from, yeah. So chinthu ngati chimenechi ndi chinthu chofunikiranso kwambiri, and ni munthu wamphamvu kwambiri. Koma ndimabwera pa mawu awa, ndisanapite pa mawu amenewo, tili ndi Right Honorable Atupere Muluzi, right? And this guy ndi munthu wang'ono kwambiri, right? Ndi wachinyamata, ekha amazitchula kuti ng'onong'ono ndi anthu ena omukonda, amene wagwirapo ntchito ndi late Bingu Mutharika ngati nduna yache, amene wagwirapo ntchito ndi Mai Joyce Banda, amene wagwirapo ntchito ndi former president Professor Peter Mutharika, amene ndithu ndi munthu ujaonena kuti wapanga zinthu, kunena kwina ali ndi experience ngati munthu wophunzira bwino, komanso ngati munthu amene ndi wochita malonda, kunena kwina ndi munthu wa business in English, and amadziwa bwino kunena kuti kodi zinthu kuti dziko dziyende bwino titha kudziyendetsa motani, Atupere Muluzi. So ndimafuna ndibwere pa point ya zimene ndimayankhula m'mbuyo. Remember, lero ndifuna ndikuphunzitseni chinthu china chimene ndikamaliza kutanthauzira kwa anthu amenewa, ndifuna ndikuwuzeni ngati dziko, ine ngati game changer sindimachiopa choonadi, sindimanjenjemera. Ndikutheka kuti nonse anthu ambirimbiri, ena ndi anthu amene ali ndi Atupere Muluzi akumukonda kwambiri, ena ali ndi Adaliso Kabambe akuwakonda kwambiri, ena ali ndi aBright Msaka kuwakonda kwambiri, ena ali ndi aMwanamveka kuwakonda kwambiri, ena ali ndi ndani akuwakonda kwambiri. Komano ndimafuna mundimvetsere point yanga ya tsiku la lero, kunena kuti pambali pa anthu nonse amene mukufuna mutasintha dziko lino, And muli ndithu ndi kuthekera kunena kuti mwayi wotakhala kuti ngakhale lero mwasankhidwa kuti Honorable DK, tapitani ku State House, kumukhale mukupitiliza ntchito yabwino ija mukayigwira ku Reserve Bank, yoti dziko lino ndithu economy yache ikhale pa high, dziko lino adzungu aliyang'ane mwa mtundu wina, saliyang'anire pansi ngati mmene akulionera pano, kuti atha kumapanga ziganizo zawo zoputsa, zononga ndi kudzunza Malawi. Tapitani pamene paja, ndekuti within short of period tiona dziko likusinthika, right? Komano point yanga ya tsiku la lero ndimafuna ndiyankhule chonchi. Tikayang'anira pa ground, mulalo umene tikuona pa ground, tikayang'anira zoyankhula za wanthu, tikayang'anira amene ili boma limene likulamulali, zintchito zake ndi zochita zake, tikayang'aniranso potengera kuti ana onsewa nyengo yawo imene akufuna kuti akhale president ndi imeneyi, koma tikayang'anira nyengo yawoyi ndikuiona kuti ndi nyengo imene no atakhala kuti anyamata onsewa akakamira, ndekuti sitikwanisa kuombola Malawi, sitikwanisa kupulumutsa dziko, sitikwanisa kulitenga dziko kulisiya pamene tifuna, sitikwanisa kuchosa nkhandwe, sitikwanisa kunena kuti boma ili la nkhanzali lipite. Remember, kwathu kukuli mawu onena kuti nkhokwe ikachulukiridwa simalowa nyumba. Nkhokwe ikachuluka nzeru kuti tiye tiyilowesere mbali iyi, wina amabwera ndi mawu oti iye titayikankhira uku, wina iye ikoma titayitukula, wina iye ikoma titayikoka, kumapeto kwache imagona panja nkhokweyo. So according to my mmene ndinapangira monitoring pa zinthu zimenezi and ndi mmene dziko likuyankhulira, ndimafuna ndiyankhule kuti ngati ku Malawi kuli munthu amene atha kuliudza zona zokhazokha boma ili, according to iyeyo, molingana ndi dziko mmene lakhala likuyendera ndi mmene limayendera mbuyo, amenenso atha kuwapatsa maluvu mkamwa nde bambo Chakwera ndi bambo Chilima ndi munthu mmodzi. So, despite kuti enanu munakhalapo maunduna akuluakulu, muli ndi experience, kaya ndinu ndani, kaya ndinu ndani, kaya ndinu leader wa opposition, zilibe ntchito. Koma molingana ndi Malawi, ngati tifuna kuti amalawi, Malawi apulumuke, Malawi achosedwe m'manja mwa anthu oyipawa, munthu wake ni mmodzi, and imene lilikhale pemphero la dziko la Malawi and likhalenso pemphero la Game Changer, kunena kuti Malawi, kunena kuti atithandizire, tithandizike, tipulumuke, akavomeredza onse adzipani, akavomeredza onse ma candidate, akavomereza mwini wake APM amene anali president wa dziko lino la Malawi, amene tikumutchula kuti ndi former president komanso president wa chipani cha DPP, kunena kuti ndiyima ineyo, ngakhale anthu ena akuyankhula kuti ndakula, koma nzeru sizinakule, chifukwa amalamulirabe ali wamkulu, andisiye oyamba kulamulira dziko ali wamkulu. Kamudzu amalamulira ali wamkulu. Mapresidenti ambi chabwinonso nthawi ya Kamudzu zinali choncho, koma mapresidenti amene akulamulira lero akulamulira ali ndi zaka zochuluka, koma tikayang'ana development kumaiko awo, zinthu zikuyenda bwino kwambiri. So tikatengera nkhondo imene ili kuno ku Malawi, tikatengera ma style ndi zochitika za boma ili lochita kubali, munthu amene atha kuyima pa msanja ndi kuyankhula, kufunsana ndi Achakwera mafunso okuti Achakwera atha kugwa nawo, ndi APM, right? Ndikuyankhula ngati activist. Wina amanena kuti yayi, munthu amene amadzionetsera mbali, nanga samafuna ndizitchula za Achakwera, nanga samafuna ndizitchula za aja amene akufuna kuti angosokoneza mitu ya wanthu, ngakhale ndi okondedwa a wanthuwo, koma chimene akufuna munthuyo nchonena kuti nobomali amene akulamulira wadzawinenso, lisokonekera, Malawi asokonekere mitu. So ine Game Changer ndimayankhula kuti Malawi asasokonekere mitu, right? So tikayang'ana mphamvu za anthu onsewa ndi atchula ma candidate wa amene wakutchedwa ma candidate amphamvu, chifukwa ali under leadership ya Professor Arthur Peter Mutharika, and ena wachuka kwambiri chifukwa cha kuthekera kwa munthu wawo wamkulu, kwa bambo wawo, right? And tikaliyang'ana dziko mene lilili, sitili mu nthawi yonena kuti tikamuyambe wina kumusuka, kumusambitsa, kumpangira kampeni, kumusukulitsa bwinobwino, kumuonesa dziko kutali, ngati nthawi yathu ichepa. Komanso nthawi yofuna kuti titenge dziko, tikonze dziko, tichose m'manja mwa anthu ononga, ikufunika kugwirizana chimodzi. Mbuyamu ndimayankhula kunena kuti anthu timathamangira kwambiri kuti tikhale mtsogoleri wa dziko, and maganizo amene wandi abwino achinyamata. Achina Atupele Muluzi, achina DK, achina Msaka, achina Mwanamveka, maganizo amene muli nawo ndi abwino, koma muyang'ane situation imene tayima pali. Pena ukakhala player umayima pena nkukupasira mpira nkuona kuti kodi kuti ndiumenye pano ndikatinya chigoli, chigoli chikalowa? Ndio ukakhala wanzeru umanena kuti no, ineyo ndi mmene ndayimira panomu sizithekayi, ofunika nimpase mpira mzanga kuti pamene wayima paja iye ujali ndi kuthekera kuti atha kutinya chigoli. Koma ukakakamira kuti ine ndine ndifuna anthu andione, umapezeka kuti waluzisa timu yako, waluzisa klabu yako, chifukwa umafuna kuti dziko likuombere m'manja kuti watinye chigoli, chifukwa umafuna ukhale patsogolo potchedwa munthu amene watinya zigoli zambiri. Tiye tikhale ni mtima ngati umene anali nawo Ronaldo, umene no nthawi zambiri akakhala kuti watenga mpira sakakamira mpira kuti nditinye, nditinye, amalolera kumpasa wina kunena kuti no, pamene paline pano, according to mmene ndikuonera ndi experience yanga, sizitheka. So maseweredwe a game ya ulendo uno akuyeneka kupasa munthu amene tikudziwa kunena kuti mphamvu zanga ndikadziona ndi adadi zikuchepera, mphamvu zanga zikaziona ndi munthu wamkulu zikuchepera. Bwanji tonsefe pamodzi tigwirane manja? Amalawi akutidandaula, Amalawi akulira, ndiye tipereke support kwa player amene akatenga mpirawo atinya chigoli. And two, ndimafuna ndifotokoze chonchi kunena kuti boma silimayendesedwa ndi president yekha, boma limayendesedwa ndi anthu ochuluka. Enanu tazathandizireni kunena kuti mudzakhale nduna za APM, mudzakhale anthu akuluakulu a APM. Boma limakhala ndi maudindo ambiri akuluakulu. Mudzakhale ma advisor a munthu wamkulu, mudzakhala amene mukangalika ndi nzeru zanu mene timaonera mbuyo muja. Ena akagwire chuma cha dziko la Malawi ku Reserve Bank, ena agwire chuma cha Malawi kuchiona kuti chiyenda bwanji. Anthu anzeru, osangotenga chinagwengwe osadziwa kayendesedwe ka ndalama. That's why ndalama akungozitenga kumazitumiza ku butchery, pano akudzikonza kuti zipite ku farmers. Chofufuzidwa cho ndikukhala fertilizer rubbish. Tikufuna anthu amene akati tifuna tikagule fertilizer, apite kwa anthu opanga fertilizer. Akati tifuna tikapeze ndi mankhwala, apite kwa anthu okapanga mankhwala, osati apite kwa anthu ogulisa mbuzi. Ife tifuna anthu ofunikira, anthu odziwa chimene akuchita. Mbuyo mutinanamizidwapo kuti Dr Chakwera amanena kuti iya, ineyo kumene kumagulisidwa fertilizer ndikukudziwa. Sindikudziwa kuti anthu amayanamidza, I think, kuti fertilizer amagulisidwa ku pharmacy, fertilizer amagulisidwa ku butcher. That's why munthu ukamayendesa dziko monamidzidwa, modzinamidza wekha, kumakhala ngati kudzinyenga ndi chala, umakhala kapepa mawa dziko limakunena. That's why siku la lero boma lopanda masomphenya, boma losazindikira, boma losazuzulika, boma losafunsa nzeru, boma lopanga zinthu mwadokedwake, lero lakukambirana kunena kuti fertilizer timpeza ku butcher, fufuzani mtengo wake ni ndalama zingati, ndalama zakuti, koma atiuza kuti tisapereke ndalama, tipereka china chake chimene Malawi munake wa misonkho sadziwa, Malawi munake wa nthaka sadziwa, Malawi munake wa gold sadziwa, Malawi munake wa mnyala sadziwa, Malawi munake wa moyo sadziwa. Funso nkumanena kuti boma limeneli likuyendetsa kuti likudziwa zinthu zochita? Kodi ngati ndalama palibepo, ndiye tili ndi zinthu zotiyenereza, kani miyala, kani diamond, kani gold, kani uranium, kani copper, kani chani, bwanji tigulise kaye zimenezo mothamanga, then tigule fertilizer, than kuliuza dziko kuti ti fertilizer amene itauzana kuti tonse tiperekano ndalama, tipereka chinthu china chati kuti Malawi akhale pa question mark? Yankho ndionena kuti ukakhala kuti uli pa mpando koma iweyo ndi bulutu, sudziwa, umachita zinthu za ubulutu, china chonse chimakhala yankho yake ubulutu, agwingwingwi osadziwa kayendesedwe kaboma, right? So chimene chinthu chimene ndimafuna kuti ndichifotokoze mbuyo monsemo kuti nonsenu akuluakulu amene muli ndi nzeru, nzeru za Atupere, nzeru za Honorable Kabambe, nzeru za Ansaka, nzeru za Abwanamveka, nzeru za akuluakulu achina George Chaponda amene anayendesapo agriculture, fertilizer ndikumafika mdziko lino nthawi yake, chimanga madi tikunena pano chilimo chili chodzaza. Timaona nthawi imeneji, nthawi ingati tonde kuti fertilizer wayamba kale kufika, anthu athamanga uku ndi uku, amadziwa potenga fertilizer, and zinthu zimachitika bwino. Anthu ngati amenewa, ana manyonyolo ngati amene wawa, ndi amene tifuna kuna kuti no, onse akakhala pamodzi ndadzamukonza tate uja kuti tate, sopano tabwera pano, mwatipasa mphamvu izi, tifuna tisewere game yakukweza chitukuko cha dziko la Malawi. And I know for sure. Kuti no, titatero dziko lino likhala lipita pena, chifukwa mitu yonse imene ili ndi malingaliro ndi nzeru zake polingana ndi mapepala awo ndi manifesto yawo, adzatenga manifesto onse aja, komanso ngati ana kamodzi, ngati ana achipani chimodzi, kukoma kwachetu ndi kumeneko, adzayika pamodzi kuti tiye tiombole dziko la Malawi. Zikusiyana ndi apo kuti aChilima akubisa zina kuti anzawo azibayika, awaso akubisa zina kuti anzawo azibayika, osadziwa kuti onse akungopwetekana ukauka. Because tikanena za PP, PP inapita kalekale ndi mai Joyce Banda, PP inapita kalekale ndi achina Sonda. PP sikuti sokuli PP, koma chimene tionena pano ndichonena kuti no, anyamata onsewo amene akunena kuti tima wakuchokera mchipinda chimodzi, but chenjezo, muchipinda chomwechi muli anthu ena amene apasidwa macontract, muli amaactivist apasidwa contract kuti azikutamandani, azikuhongani, azikuimbirani nyimbo, azikuchemererani, cholinga mupitirire kulumana-lumana kuti musakhale ni mtima wodekha ukhazikika kuna kuti no, this time around nthawi yanga sinakwane, ayima munthu wamkulu. This time around no, timene tifuna ndikuombola dziko ndiye ine mene ndilili, according to my capacity and mmene dziko likuyankhulira, ine sinkwanisa kuti ndilombole dziko ndichonse ankhandwe, anthu oluma, anthu olanda boma. Anthu olanda boma kuwachosa simatsewera. Komano ndimafuna ndisimikidze ku mtundu wa Malawi kuti boma ili lathapo, lawawanyikapo, lamalidzikapo. Sikuti palinso munthu ali malidza, koma wokha kukhala ndi ma empty promises, kukhala ndi mbava zimenezo sizikuganiza za Malawi koma kubera dziko. And when you go inside MCP, mupeza kunena kuti no, chipani cha MCP si chipani chimene aini wake ine ina MCP mmene amachidziwira. Achinyamata MCP kumpoto, achinyamata MCP kumwera, achinyamata MCP pakati, ngakhale kumawa, akulira chifukwa cha mmeneno akudzionera zinthu. Samayembekezera kuti Dr Chakwera, iwo pokhala nthawi imeneyo amadzitchula kuti reverend. Ndinanena kale kuti si reverend. Ngati ali reverend, amayitana ayitane okudya nawo, koma zintchito za mbusa timazidziwa, zintchito za mtumiki timazidziwa. Amakhala ndi ntchito za chifundo, ntchito za chikondi zokonda wina aliyense, osasankha wandakajanga, uyu ni mwananga, wandapongoja, wandananga, awanda alamu, awanda asisi, awanda cousin, awanakwatira ndani, awanabadwa ndi akajanga, awatimapemphera nawo, awatimamba nawo za chikhumi. No, munthu amene amakhala mbusa amakhala okonda wina aliyense. So mazibusa nonsenso amene mwadzungulira aChakwerawa, amene mukuti pamene pokuti ati kusogoleredwa ndi mbusa, amene mukuyamikira ndi amene mwakhala chete kumombera m'manja, zimene zinonsenu munachoka pamaso pa Mulungu, right? Sinunso mazibusa tere machechi ana kungokuomberani manja manyazi, koma kusena amayankhula kuti awa ndi anthu osokoneza ziko. Yamunimvesesakaya? So kuchosa anthu ngati amene wambava ngati zimenezi zikutengera munthu wina kuti azidzawafunsa kunena kuti linasiya machesi ali pa 50 kwacha, lero machesiwa ali pa 200. Ndinasiya mafuta ali pa 600 700, lero ali pa 1900 agalimoto. Ndinasiya fertilizer ali pa 19,000, lero ali pa 90,000. Kukwera kwache kwa zinthu kwa mtundu umene within a short of period, only zaka 3. Kodi tinene kuti mutu mwa iwewo, m'bale wanga, munali nzeru, kapena unabwera kuti ukonze zinthu, kapena umadziwa, kapena so umadziwa, right? Inasiya dziko la Malawi mafuta ophikira ali pa mtengo wabwino 350 kota, lero ikuthamangira 1000 chakuti. Kodi tinene kuti iweyo mutu mwako muli kanthu, right? Tinasiya dziko la Malawi nkhani zakatangalezi sizinafike pamene zafikapo, ponena kuti pakana iweyo ngati president kumasankha nduna zako kukhala zakuba, zimene zikukhuzidwa ndi nkhani ya katangale, zimene no zili mu list ya anthu okuba kukhudzana ndi nkhani za Sattar, iwe ndikumasankhabe omwewo, right? Amene ali ndi chonena, tifuna president abwere candidate amene atha kukhala ndi chonena, ayimisane ndi aChakwera, afunsane mafunso. Tinasiya dziko linolo tikumakhala ndi forex yokwanira pafupifupi 600 chakuti million dollars ya reserve mdziko lino. This time around tikunena kuti no, dziko la Malawi likungopeza ka 50 million kamene kakuyenda direct kukagula mafuta a galimoto, kusonyeza kuti dziko lilibe china chilichonse, right? Kodi iweyo ufuna unene kuti iweyo umadziwa, iwe ngwanzeru, udakali kukonza dziko, dziko limene unalipeza lili ndi kaufa ka 1 kg, ana amadya siku ndi siku, osunga umakhalapo. Lero kuda kuti wabwera kuti udzakonze, ndiye wadya ndi osunga omwe, palibe ngakhale kosunga, ukanena kuti iwe ndi maganizo okonza dziko, right? Ukuyenda zimaulendo za chisawawa zopanda ntchito, achinyamata ako nkumatenga ndalama nkumadzika mbuti nkumatuluka nazo maiko akunja. Iwe mavidiyo amene ndikumayaona, zochitika zonsezo ndikumaziona, uli chete, palibe chimene kupanga. Ukunena kuti wabwera uzathese katangale, are you sure? Ndi zimene Malawi akuyembekezera zimenezi. So tikamanena kuti no, mayendesedwe a kampeni akubwera, sakufunika aphikinini, sakufunika ana ang'onoang'ono, akufunika tonsefe tigwirane manja kuti tiwombole dziko. Anyway, lero ndifuna ndibwere pa nkhani yomalizira yofunikira imene ndifuna kuyiyankhula. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: mutu wa nkhani ya tsiku la lero ndi mawu onena kuti, kodi mademonstration ndi chani? And mademonstration mwini wake ndani? And mademonstration phindu lake ndi chani? Ndifuna muchimvetsetsa, because ma social media mu maganizidwe athu, tikamayenda timaona mademonstration aja mwa mtundu wina osakhala ndi mmene mademonstration amayimira, right? So Game Changer, I'm here kunena kuti no, ndiyese kupanga interpret za mademonstration, kuti kodi iweyo ngati Malawi ukuyenereka, uli ndi kuthekera kotani, ndi wofunikira bwanji kupanga attend mademonstration, right? Ena tikamanena kuti mademonstration, amaganiza kunena kuti tikati tikupita ku msewu, sitikumufunanso president achoke. Timangoganiza ngati sanachoke, nde kuti mademonstration anali opanda ntchito, anali opanda mphamvu, anali opanda tanthauzo, fanati munthu uja wakakamirabe pompaja, right? Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi: mademonstration, chinthu choyambirira, amatanthauza umwini, amakuonesera umwini, amaonesa kuwawa kwako, amaonesa mkwiyo wako, amaonesa kuthekera kwako ngati nzika ya dziko. Namphapo zinthu 4: amaonesa umwini wa munthu mdzikolo, kaya ndi pa kampani, kunena kuti ineyo ndili pano, ndikugwira ntchito, kampani kutukuka, mukundikhomerera. And mkwiyo wako ukaonekera ku kampani, timayembekezera china chake kuchitika, right? Amaonesera iweyo unzika wa dziko, mwini msonkho, mwini misonkho. Amakuonesera iweyo munthu amene umatha kuyankhula ndi kuchita zinthu ngati mwinake wa zinthu, amene you are there or you are going there to protect misonkho yako. Do you understand me? So mademonstration, chinthu choyambirira, amakusonyezera iwe umwini. And mademonstration ndi chinthu chimene munthu amayenera kuchichita posatira ufulu wake ndi kuthekera kwake ngati nzika ya dziko, kapena ngati mmodzi mwa kampani imene kupanga zopusayo. Amundimvesesa kaya? Chinthu china, mademonstration amayankhula kupita kwa iwo amene akuononga. One, mademonstration amayankhula kupita kwa iwo omuthandiza onongayo. Two, mademonstration amathandizira kupereka uthenga kwa iwo osamva ndi osadziwa kumene ali, komanso agong'onthi, anthu osasamala za wena. Mademonstration, kati mvesesana kale? So tikamanena kuti tifuna tipange mademonstration, choyambirira tidziona kunena kuti tikukawuza madonors amene amathandiza Malawi kuti ngakhale mukutithandiza, koma ife thandizo lanu silikutipeza. Ndalama zimene munatipasa kuti tigule mankhwala, kamnatithandiza ndi chani, akudya ni mtsogoleri ndi nduna zache. Ife tikuvutika dzikoli, right? Fa anthu amene achamakumana ndi anthu akuluakulu okhaokha. Munthu osauka wakumwezi sangakumane ndi kazembe ku America. Munthu ovutika, mulimi, sangakumane ndi kazembe ku Britain, kaya ndi ku China, kaya ndi kuti. So kuti ife tikaonesere mkwiyo wathu anthu amene aja amene amathandiza dziko, mapartners aja, anzathu aja, kuti adziwe kuti Malawi wafika povuta kwambiri. Pambali pakuonera kugwa kwakwacha, amaoneranso mkwiyo wa Malawi umene uli pa msewu, pamene timalemba maposta athu kuyankhula za chimene ife tikufuna ndi chimene tikutiphinja ku dziko, right? So tikamanena kuti mademonstration, choyambirira ndi chimenecho. Chinthu chachiwiri, mademonstration wonse amene akhala kuchitika mbuyomo anali mademonstration ofunikira kwambiri. Fa amamuuza president, amauza nduna, amauza judiciary, amauza apolisi, amauza kani ndani, chimene anthu ali kuti asinthike. And taonapo anthu ena mokakamizidwa akuchosedwa zintchito. Taonapo nkhani zina zikuvumbuluka chifukwa chokuti ife timadzivumbulusa, komanso takhala tikupita pa msewu. Komano nkhani ya pano ni nkhani ya Chakwera ndi Chilima. Chilimanso samatinamize kuti ayi, ineyo wapakaliyala saimba belo. That is foolishness and childness. And Dr Chilima akuyeneka asiye mawu opusa ngati amenewa, because Dr Chilima ali pamene paja ngati vice president, amenenso payekha ndi president kale ku chipani, komanso ngati boma la mgwirizano, onsewa ndi akulamula dziko mofanana, no matter kuti wina wapasidwa mphamvu according to the law, no matter kuti wina kutani, koma onsewa anapanga mgwirizano kuti mmemo undiwa tonse, palibe wamkulu, palibe wang'ono. Iwe wangosogola kuti ukhalire mpando, komwe zochitika zathu ndi zimodzi. So anthu onsewa akamaononga, we don't want anybody from this group kuti atuluke azitiuza ife kunena kuti, "No, ine sinkanakwanisa kuti no ndizuzule, ine sinkanakwanisa kutuluka ndili fomu, ine sinkanakwanisa kuti ndizuzule anthu oipa," chifukwa nduna zakumazija zimapereka ripoti kwa Chilima, amachita njira zimene zija, and zonse zimene zili mu ripoti ya mayi uyu onama, wabodza, olephera wa ku ACB, mayi Chidzuma, achilima kulidziwa. Iwo polikhalira, iwo pokhala chete, he knows what is inside that report. And zinthu zikamaonongeka ku dziko, anthu akamapita ku pharmacy kukafufuza fertilizer, ndekuti onsewo amene akuvomereza zimeneziwa, amene akuipasa nduna mphamvu kuti pita, bwana wa nduna ndiye vice president, ndekuti nduna ingati kupanga zopusa, vice president nenso zopusa. Amene tikachoka pamenepo, ndekuti ino kumapeto kwache kukholo lawoli nilopusa, kunena kwina onsewo akupanga zinthu limodzi. My question is, kodi Chilima muzauza chani anthu pa kampeni, kapena basi mukupita simubweranso? Achakwera, kampeni yake mukayipangira kuti, kapena kunyumba kwanu? We don't know kaya munimvesesa kaya. So tifulaya pano patinene kuna kuti dziko la Malawi lakhala likupereka ulemu. Amalawi akhala kufasa, Amalawi akhala kuyembekezera kunena kuti akapita pansewu aona kusintha, akapita pansewu amva kuti ya fertilizer iti musise, amva kuti zinthu tazisisa, amva kuti apolisi aonjezedwa ndalama, amva kuti asilikali aonjezedwa ndalama, timva kuti maphunzitsi ayamba kuyenda mosangalala, apasidwa ndalama, timva ma civil servant, timva alimi, timva anthu amabizinesi achinyamata ayamba kupasa ngongole. Koma zonsezo sizikutheka, koma kupasana zindalama okhaokha, zindalama zikubedwabe. Lero kupereka mabizinesi kwa anthu akunja, Malawi wachinyamata akuzunzika. That's why, game changer, ndinapanga chisankho chona kuti no, ndikubwerera kwathu ku Malawi, ndipo chobwerera changa ndichona kuti no, do or die, koma dziko la Malawi tiliwombole, tilipulumutse. Tisakhale chete kumayang'anira zopusa, zonyansa ngati zimenezi. Ni chifukwa ndikukuwuzani kunena kuti mubwere kuma demonstration amene posachedwa pa Game Changer ayitanise ku mtundu wa Malawi. Ndipo ma demonstration amene akayambika, tikhala tikuyenda region ina iliyonse, boma lina lililonse, ndipo nkhani imene Game Changer akayankhule posatira zoputsa za matuvi zonse zimene boma ili lakhala likupanga, ndikumuwuza Chakwera kuti, "No bwana, you must go. Malawi sitikukufunani. Malawi mwatidzunza pakwana, mwatilemerera pakwana, zolinga zanu mwazikwanirisa, kwacha yathu mwayigwesa, madola zathu amene timasungira ngati a reserve mwawatafunapo, mwagulira zinyumba zanu. This time around, Mr President, you must pack your things and go." Kaya munimvesesa kaya? Not only president, koma ndikunena kuti boma la tonse, Chilima, mbwache kali ni ndani, akuyenereka anyamuke adzipita. Kamunimvesesa kaya? So tikunena kuti ma demonstration ayankhula ku dziko lonse lapansi one, ma demonstration ayankhula kwa president two. Ndipo ngati president pa tsiku limene lisakudzanena kuti, "Inde, ndalephera," sakudzayankha china chonse, ngati atasankhe kukhala gong'onthe, wosayankha, kukhala ngwindi, azazindikira tonse tikusamba pamene amasamba. Kaya timvesesana kaya? Chifukwa tikuyambapo nkhondo imene sitikusekerera munthu iye. Mawu anga omaliza, nkhondo imene isiya Game Changer, nkhondo imene isiya munthu mmodzi kapena anthu 20, nkhondo imene ndi ya Malawi ina aliyense amene akudzunzika, wa MCP kayasi wa MCP, wa DPP kayasi wa DPP, wa UTM kayasi wa UTM, wa UDF kayasi wa UDF, kaya ndiwo wa AFORD kayasi wa AFORD, kaya ndiwo wa Petra, kaya ndiwo wa chani, kaya ndiwe mulimi, kaya ndiwe mphunzitsi, kaya ndiwe civil servant, kaya ndiwe ndani, koma as long as ukumva kupweteka, mukuyeneka kuti mutuluke. And wosadzalolera kumuona wina in the name of "ine ndi military" kubwera kumademo ndikumaononga, kapena MP kaya ni nduna nkumapita natumiza anthu kukasokoneza mademonstration amenewo. I just want to warn you kunena kuti ngati mumasokoneza mademonstration mbuyo, mukumatuma anthu, kumapasa ndalama ndikumakathamangisa anthu akamalengezesa, this time around idzakhala nkhondo, chifukwa anthu anu atumawo adzakafera komweko, chifukwa ife tikupita ngati nzika za dziko according to our constitution. So sitikupita ku msewu mophwanya malamulo, but we are going there because we are citizens here in Malawi. Ifeyo ndi eni ake nzika za dziko lino. So no one by any means, you are a minister, president or whatsoever, ife ngati nzika za dziko amene timakhoma misonkho tikukaonesa mkwiyo wathu. Amalawi kuonesa mkwiyo, sitimakaseka, sitimakanjanja, sitimakadzionesera izi ndidzi, but we are going there to show up our anger because Malawi waonongedwa ndi anthu amene akulamula tsiku la lero. Ndipo kuti zitheke zonsezi, ndakhala ndikuyankhula, Malawi amene muli ku UK, amene muli ku Botswana, amene muli ku America, amene muli ku China, amene muli ku South Africa, amene muli dziko lanyi, Namibia, Lesotho, Zambia, kaya Mozambique, Zimbabwe, amene muli kaya ndi ku maiko a mtundu wanji amene sitingawachuka, Sri Lanka, kaya ndi Scotland, kaya ndi Ireland, kaya ndi pati, ine ndikuyankhula, kaya inu amene muli ku Malawi, tiye tipange support kuti ntchito imene itheke. Sitingapitilirebe kumangolira, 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 kulira kwathu kumangokhalabe kumayang'anira ina kugula zimabenzi, zimanyumba, akugula zimafamu, misonkho yathu ife kumangoyang'anirabe kuti abasi Mulungu musatikumbukira. Malawi chinalakwa iye sitimachidziwa. Malawi kaya analakwa bwanji? Anasatiwombole ndani? Ife tikuyang'anira. We have many examples outside Malawi. Anzathu akakwiya amakhala akwiya kupanga china chilichonse, right? Tithandize ntchito imene and support yanu ikhala thandizo ndipo ikwanirisa maganizo a Game Changer. Nonse amene mufuna kuyankhula nane pa nkhani imene, nambala yanga ndi iyi, muyimvesese. Ndipo mukamabwera kwa ine, make sure mukubwera pa nkhani za dziko, muyankhule pa nkhani zimene ndayankhula pano and muchitepo kanthu. If you don't want to do something, please, it's better for you to remain silent because I don't have time to waste. Right now, here is my WhatsApp number and also you can use it pa ma calls: +265 988 56 37 99. Ndikuibwerezesanso nambala: +265 988 56 37 99. Nambala yanga sindimayibisa ndipo sindidzaibisa. And ino amene muli ku Malawi, 09 88 56 37 99. Ndibwerezenso: 09 88 56 37 99. Muyankhula ndi Game Changer ndipo sindichita mantha, sindiopa, pakuti Yehova ali ndi ine, ndipo china chilichonse chobwera kwa ine Yehova adzachigwira. Ndipo wolimbana ndi Yehova, mawu a Mulungu akunena kuti amalimbana naye. So sitikuopa chifukwa chimene ukuchitachi ndicho chilungamo. May God bless you and God bless Malawi. Thank you.